Mzala. Ah, mzala. Mana khoso man ungilo kongitshele la. Ungicalile mina. Yeah. Kind or ngirude? Wenzeni? Like ngi-kind or ngirude na mawungicalile. Hayi, yabona wena mzala. Bo uRuth, yabona ngiyawukhumbula umrorho lo iRuth, hayi limnandi kabi. Yabona manje nofaka kind, hayi angikwazi umrorho kind. Wow, uyahlanya. Yazi nina abantu banjena kind. Umrorho njani loyo uyahlanya. Eh mzala, listening is a sleep. Listening is a sleep mzala. Ngangithi ngirude ngisho ukuthi anginamusa na or ngibukhali na. Uyangizwisisa? Nangithi ngikind nginomusa na ngiyangeneka mawungicalile. Eh, hayi, hayi mzala jama. Hayi uyabona awungeneki wena. Uyangeneka. Uvumi kangaka awungeneka wena. Nami sengiyahlala nawe nje ngoba sila ejadini sisonke. Hayi batsho ngingangena. Hayi, hayi, hayi. Mzala ngeke ngisakuboleka ama-andami. Ngikuboleka ama-andami so uyangiphaphela. Ngeke ngikuboleka ama-andami. Akaniwazi soveza ifihlo la. Uyabona awunjani wena. Lokho ngeke ngisahlala. Naw. Masungiphoce ebantwini. Bangiphoce ebantwini mzala. Bana mzala. Hayi uyababa. Uyabona wena. Hayi. Oh, ngiyababa mzala. Hayi hayi. Uyangichaza, uyangichaza wena. Yazi, nawe uzochubeka ugcoke lama andakho la nembokombobo lawo. Uyangizwisisa. Manje umuntu udlalela yena yonke into ayithathe serious mina angazi ufunani.